Namminersortunut inunnit. Namminersortunut inunnit sullissiniartunut sumiiffik apeqqutaasorujussuuvoq. Iseruminarnissaa inissaqarluarnissaalu. Taamaattumik inissisimaffissamik nassaarluarnissaq pingaarnerit ilaanniippoq. Namminerlu isumaq atorlugu allanngortisarsinnaanissaanut periarfissaqarnissaq sakkussaqarnissarlu piumasaqaataanngikkaluartoq periarfissanik ammaasarpoq. Takorluuisinnaaneq pilersaarusiorsinnaaneq tassani nukissatut pingaarnerit ilaanniillutik. Sumiffiit uani aallakaatitassiami marluk takussavagut, tassa salornissaq isissuarput piginnittuisilu takorluugavit tusarlugit. Aamma Art Residencessaq iserlugu Arnajaaq Stølbæk suut takorloornerai oqaluttuartilaassallugu. Aallakaatitassiap naanerani allarluinnarmut saassaagut, ilisaritikkumaaratsigu Lars Olsen, tamannalu aallakaatitat pingajussaannut ikaarsaarnerujumaarpoq, malinnaalluarisi. Tamassa. Velkommen til Salon Inuit. Salon Inuit ammaassissapput. Ammaassissapput. Ammartussaq, nualeriffik nutaaq. Ja. Maanissa. Nuann. Pissanganaq. Erninnaq. Ja. Ja. Qanilleriippormi ammarnissaa ilaa. Ajunaararsuaq. Ja. Qaammatit iluinnaani. Sukkangaarmat, det skal ikke så hurtigt, så imaattoraluartoq i starten. Åh, det er så lang tid til. Ja. Massakkut. Imaattoriataarpoq, piviusunngoriataalerpoq. Ja. Erninnaq. Assut. Illuaqqami taanna tassa unnuisarfissaq Sisimiut Art Residency. Qanga illuara una Dukkehusimi taasarsimarpasippaat mikingaarmat. Paasivara aappariit tallimani meeraallit maani najugaqarnikuusut ukiorpassuit. Yes. Taava manna suliarujoorparsi massakkut takorloorpisiuk suna sumiissanersoq, qanoq takorloorpisiuk suna sumiissanersoq? Tassa soorlu inummut ataatsimut imaluunniit aappariinnut naleqquttuussaaq taama naatsorsuutigivarput. Taava uffarfeerannguaqassaaq. Imaattoq. WC-eq uaneeriaruni. Isaaria uaniissaa. Una putoreernikuusimavaa immaqa naluara annissuiffigisimagunarpaat. Pisiarigatsigu una ilua tassa makku iigai piiareersut. Taava pisisut kingulliit takorloorsimagaluaramikku immaqa piiassallugu taavalu anginerusumik illuliorlutik maani. Kisianni uagut taanna silataa atorluaannassavarput. Aamma illutoqqat nuannernermi uanga typehusi nuannarisarnermi isikkui. Taava taanna peerpallaarnaveersaarlugu tassa suliarissavarput, isikkutoqaa. Kisianni igalaat allanngortitilaartussaapput aamma. Tassa iseriaraanni taava uku igalaat mikisuarannguit, taakku angeqqataat taama isikkullit. Tassani isaarissat eqqaaniissapput, atisaajartarfinni inissaqarnissaa taanna eqqarsaatigalugu. Taava iseraanni aamma manna ini. Igaffimmi. Igalaami ilassaa uani. Igalaat marluussapput imatut angitigisut. Taava tassa Nasaasaap tungaanut taavalu kujammut isikkiveqassalluni taakani. Taava manna imatukanniinnaq isikkoqariaruni. Qamani kissarsuuteqarfeqariaruni quiusaarannguaqarami una illu aniinganinnguaqarami. Tassani uani matuleriarlugu, una matu peerlugu, kiassaateqarfik. Taava igaffik uaneeriaruni. Taava takorloorpara tassa igarujuujutigaluni uani igalaavaqqat taakku ikkua mikinerit assingi uaniissapput. Taava tassa ammut immaqa isiginnaarujuutaa inuit sarsuasut isiginnaajutigalugit maani igarujoorsinnaassaaq. Tassa igaffeeramininnguaq tassa ammasoq. Taava inikitsuarannguugami uani imaattoqartussaassagami iigaq qilaami najummisoq. Taanna atorluarlugu taava uani iikkami iikkamut imaluunniit qanoq pinerpoq. Nerriveeranngualissavarput soorlu paarpoorituusaq. Taavalu tassani nerisinnaanngorluni inissaq atorluarlugu. Taava qummut majuarfissaqassaaq uunga. Manna ammaannassaaq qummut. Illu initorpasitsinniarlugu. Taava pikani uani qulaatungaani sinittarfeqassaaq hemseq. Tappikani siniffinnguaq. Immaqa igalaavaqarnissaa ikani takorloorparput. Taava tassa aamma tassanngaanniit illoqarfimmi pisut malinnaaffigineqarsinnaallutik. Tassa annikitsunnguuvoq kisianni soorlu eqqumiitsuliortumut tulluarluni ataatsimut. Immaqa maanngartoqarsinnaavoq isumassarsioriartorluni imaluunniit aaqqissuussaqareersimaguni aaqqissuussaq taanna pilersaarusioriartorlugu eqqissilluni sulilluni. Immaqaluunniit atuakkiortoq, atuakkioriartortoq soorlu taamatut. Taava tassa aamma manna najugassaa maani sulinermini. Inooraq aamma Emilia orneqqilaariarutsigit inimut mikinermut pilersaarutai tusarfigilaassuagut. Maaniittussaapput. Skønhedssalon. Qimeriasanik ikkussuinerit, siunissami kukilerisut maaniissinnaavoq, pausertarfissarput. Ukua peertussaapput inittarnerulluni. Altså, Salon Inuit blev ikke bare en salon for klip. Allaanerujussuussaagut i forhold til andre frisørsaloner i byen. Vi skal have klip og skønhed, inden for skønhed, barbershop for mænd. Taava kukilerisartut, nej, qimerianik sanasartussaavoq maani. Ikkussuilluni. Ja. Og så senere i tid, så får vi en negletekniker, som skal være en del af os. Taava qamani salon for både mænd og kvinder. Killuisarfissaq qamaniittussaavoq. Ja. Maani initaa eqqarsaatigalugu suna allanngussamaarpisiuk? Ukua taareerpasiskaamiippissakkut. Igaffeeraq aamma uaniittussaavoq. Igaffeeraq sofaliortussaavoq, eller sofamik aamma imaattoq. Vi skal lægge en sofa, en lille pauserum og en hyggehjørne. Ja. Taava. Iikkaqalipallugit allanngortiserilaarluta, hvor det ser mere hjemligt ud og varmt. Nuannersalaarlugu. Ja. Dekorerilaarlugu. Taava pingaartipparsi angerlarsimaffippalaarnissaa. Iseruminarluni, ja. Hvor det bliver Amerlasuummi makkua maanngartartussat sukkaannaq iserlutillu aninaviannginnami maani eqqaalaartussagami ila iluarusullutik. Det skal føle den luksuriøst, når man kommer ind i salonen. Isumagineqarlutik iluamik piffissaqarfigineqarlutik. Ja. Iluarisimaarlutik aninissaa pingaaruteqarpoq maani. Ja. Oqaatigereernikuusattut aamma attartortittassavarput nalinginnaasumik. Soorlu immaqa Airbnb aqqutigaluguluunniit. Tassa taakkua eqqumiitsuliortunut maaniisitsisarnermi aki appasinnerulaassaaq taavalu nalinginnaasumik attartortitsinermut akit nalinginnaanerusut atorlugit qaffasinnerulaartut. Kisianni aamma takorloorparput luksuulaassasoq soorlu illoqarfinni allaniilluunniit tikeraarluni nammineq, tassami toqqammavigalugu manna soorlu najugaralugu iluartorujussuussaaq. Manna inissisimaffia illoqarfiup qeqqaniippoq. Tamanna aamma pingaartissimassavarsi arlaatigut? Suu, takorloortuaannaavikkakku uanga Sisimiuni eqqumiitsuliortunut ornittagaqartitsilissagutta soorlu taamatut kunstnerresidensinik. Taava takorloorakku illoqarfimmi pisunut malinnaassasut soorlu illoqarfimmi, qanoq. Illoqarfimmut tikilluaqqusaassasut taavalu aamma illoqarfitsinni soorlu inuiaqatigiinnut arlaatigut qanoq pinerput pulatinneqassasut tassami. Uagut ila aamma akisussaaffigissagatsigu soorlu uterunik nunaminnut nuannersumik oqaluttuassaqarnissaat imaluunniit misigisimasimanissaat Kalaallit Nunaanni tikilluaqqusaasimalluni, maaniissimalluni. Taava taamaammat pingaartittorujussuuara avinngarusimasumut toqqornagu kisianni illoqarfiup qeqqaniitinnissaa. Taamaammat una illuarannguaq tuniniarneqalermat qangarujussuarli takorloortareerlugu tassa naa nuanneruna. Tuniniarneqalermat tassa iluatsipparput qujanartumik. Emilia aamma Inooraq Inip aappaanummita pilersaarutaat suuppat? Massakkut tusaqarfigilaassavagut. Tikkuartuilaaqquakkali suna sumiissanersoq? Uani takorloorparput quliivik, uani imermut aqqut aamma eqqarsaatiginerullugu. Quliivik uaniittussaassaaq. Taava takorloorparput uani killuisarfik ataaseq uanilu. Taavalu uani aamma takorloorparput taanna barbershop angutinut. Unngiartittarfik tassa killertillunilu soorunami. Taava utaqqisarfik maaniinnissaa takorloorparput. Taava uani betjening, produkthylde og akiliisarfik. Altså, det bliver ikke bare en skønhed for kvinder, det bliver også for mænd. Vi kommer til at fokusere meget på både mænd og kvinder. Og selvfølgelig børn. Og børn, ja. Meeqqallu. Tamaa. Ja. Ja. Una målgruppe angusarissinnissaa, tassami siammasitsinnissaa sooruna pingaartikkisi? Immaqa tamarmik inissaqartut, arnat angutit meeqqat tikilluaqqusaasut. Inuiaqatigut. Ja. Og så er det jo mange, der har spurgt efter en barbershop, altså for mænd. Tamakku taava. Ja. Nunatsinni aamma ila atugaarujussuannginnami. Europamiunerusoq taanna atugaagami soorunami allamilu. Ja. Det er jo det, vi også vil gerne få ind. Men hvor vi får ind både europæisk og det grønlandske kultur i den her salon. Tassani Emilia Norgeminngaanneeriarmat taanna europamiorpalaartumik kalaalerpalaartumillu nuilerivik. Suliarinissaa sivisunaarpisiuk imaluunniit? Sivisunaavataarparput. Februarimi siorna pisiaraarput. Takorloorlutigu aasaani tassa naammassissallugu. Sunaaffa tamakku qinnuteqaatikujuit akuersissutissat sananissamut sumut kloakkilernissamut sivisoorujorujussuusoq sunaaffa. Sivisunaarparput taavalu immaqa nutarassilluta qanoq pinerpoq. Takorluukkagut allarujussuupput. Kisianni aamma tusallattaarpara taakkua sananermut qinnuteqaatinut akuersissutit assut sivisusut piffissaq kingulleq, ukiut kingulliit uku immaqa taanna misigisimavarput. Taavalu sukujuit ilaat kukkulaartarlugit aallaqqaataaneeriarlugit aamma nassiuteqqillugit soorlu tamakkua. Aamma uagut akissaatigut killeqarnermut taamaammat tassami atorluta pilersitsiniarsarigatta ilaa. Taamaammat akiginaarniavissorlugu avataaninngaanniit tassami ikiorteqarpallaarata suliariniarsarigatsigu nammineq. Aamma tamakku soorunami arreeqataasinnaapput. Immaqa makkua avataaninngaanniit akiliilluta ikiortissimasuugutta imaassinnaavoq sukkanerusimasinnaagaluartoq. Kisianni tassa aalajangerta aningaasat taakkua sipaarniarsariniarlutigit taavalu annikinnerpaaq tassunga atorlugu. Ja, tassa taamatut pivugut. Taamaammat aamma ajunngilaq eqqissilluta pivugut. Naammassissaqqaarput aamma. Maangalu iseqqilluni aasiit, piumassusineqqinnartorujussuuvoq soorlu. Tassa. Ajunngilaq. Naammassissavarput. Taava maani allanngortitigassat suaminngaanniit? Nateq allanngussaaq, Iikka qalipaataa allanngussapput. Quliivi ikkunnera. Vandrør, qulliit aamma allanngussapput. Allanik imaattussaagut. Qanoq. Dekorere salon helt anderledes end hvordan det ser ud nu. Inga, qanoq allanik qalipaateqassappat imaluunniit qaqortoq? Nej, allanik qalipaateqassapput. Det var i hvert fald det, vi har tænkt. Hvor de skal, qanoq, det skal ikke være for mørkt, og det skal ikke være for, qanoq, det skal være dæmpet, mat, kan sige, en sådan varm følelse, hvor det ikke bliver for mørkt. Ja. Hvor det iseruminarluni. Ja. Ja. Pisattallu soorunami pisatta aamma. Pisatta aamma. Ja. Aamma allanik pisattanik imaattuleratta. Inventar. Allaanerusut aamma imaattornikuuagut, bestillernikuuagut. Kusassaanissaminut qilanaarnersoq aperiganni ima akivoq. Jeg glæder mig meget til at dekorere herinde og føle mere hjemlig, samtidig som det er en arbejdssted. Ja. Taanna nuannerunartivallaarpara. Qilanaarivallaarpara isernissatsinnut. Begynde med dekorationer, ordne ting. Vi har jo på en måde valgt ud møbler til ventestole, qanoq takorloornikuugatsigu, hvordan det skal se ud med dekorationer. Taavalu inventarigut Italiaminngaanniit bestillinikuuagut. Så det skal se luksuriøst ud, men ikke overpris. Tamarmik tikilluaqqusaassapput. Imatut akisoorsuarmik imaattussanngilagut kikkunnut tamanut. Ja, sådan luksuriøst, men ikke overprisklasse. Ja. Taava qaqugu takorloorunarpisiuk naammassinissaa? Massakkumut takorluugarput ukiamut tassa naammasserusupparput. Ja, tassa taamatut takorloorparput. Taava takussavarput. Taava ukiaq pissanganartorujussuussaaq ilissinnut. Suu, pissanganaqaaq. Taava sæsoni tamarmik pissanganaqattaarujoraluarput kisianni tassa. Aamma pissangaqqissaagut ukiamut. Suu. Kisianni ilimagaara tassa iluatsissarpasipparput. Atortussaasa annerpaartaat pigaagut. Soorluuna alutornartunik aamma nassaaqattaarsimasusi? Suu. Saveeqqat, aallaasitoqqat, oorimineeqqanik aamma nassaarpugut. Taava aamma nassaatta ilaat Maani illup akornanni imaattut tigunikuuara allagartaararpassuit nukappiaqqat atii. Immaqa maani najugaqarnikuusoq meeqqat niviarsiaqqat arlaata inequisatik allattortarsimagaat uummateeralersorlugit, taamatullu. Toqqorlugillu immaqa maanga arlaannut. Aamma nassaarivagut. Oqaluttuassartarpassuaqarpasippoq. Taavalu aajikkua aamma kanani pequusivigisimasaanni aamma nassaatta ilaat sukujoqarput aamma. Takorloornartorujussuuvoq inuit maaniissimasut. Ima, tassami atortukorimmatigit. Qanoq inuuneqarsimassaneri maani. Aamma mikisuaraarannguugami taavalu ineerarpassuunikuullutik ila taama mikereertigisoq. Ini mikisuaraararpassuit tassa tamaani. Taavalu qalia aamma naluara kingusinnerusukkut qalia suliarisimaneraat. Kisianni qalia aamma iniusimarpasippoq. Immaqa majuartarfeqarsimassaaq. Tassami uagut tassa tigunerani imaareerami. Kisianni tappikani tapiteqarami aamma, tapiillatsiarami pikani tamakku qangatoortut, meerarpaluttut, tassa immaqa meeqqat tappikaneerrassimassapput. Pilersitsinermi taanna pilersitserusussuseq ila inuup pigisarpaa assigiinngitsutigut. Taava kisianni aamma pilersitsinermi takorluugaqarneq taanna ila imaattuugami, qallunaatut drivkraft soorlu piumassusinitsitsisartuugami soorlu uuminnga takorluuinitsinni, takorluugarivarput taanna eqqumiitsuliortunik suleqateqarsinnaanissaq. Taavali aamma taakkua art residencit eqqumiitsuliortut ornittagaat nunarsuarmi suleqatigiiffeqarami assigiinngitsunik. Taakkununnga taamaattumut ataatsimut ilaavugut, Res Artisimik ateqarpoq. Taava Googleraanni soorlu art residencies, taava takkuttarput soorlu 10 best art residencies in the world. Taava eqqarsarluta tassaniinniarsarissaagut, tassaniissinnaasariaqarpugut taama nunarput immikkuullaritsigisoq. Service pitsaanerpaaq tunniutissavarput taavalu qanoq oqaluttuassartaa taanna aamma anersaaqarnera aamma takutillugu. Tassa, yes. Taanna takorluugaq tassa tunaartaralugu ingerlarujoorpugut. Suu. Isigivarsi aperigikka imatut: Maanga iseraangassi suut misigisarpisigit? Immaqa nuannaarneq, erinisunneq. Pissanganarneq. Ja. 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 Jeg tror bare, vi glæder os helt vildt. Ja. Ikke noget andet end. Der er ikke noget nervøsitet eller sådan skræmmende. Det er bare, vi glæder os til at vise, hvad vi har bygget sammen. Arniaqqamut Inooraq aamma Emiliamut qujavugut siunissamilu ajunnginnerpaamik kissaallugit. Massakkullu Larsimut saassaagut, Larsi imminut ilisaritilaassaaq. Suu, uanga Larsimik ateqarpunga. Nalunngisatsitut Sisimiormiuuvunga. Uanga ilinniarsimavunga sanasutut. Annertunerusumik meeqqaatuarfiani ilinniariarlunga Danmarkimut videreuddannelseraluarnikuuvunga, kisianni uanga allannerup tungaatigut ajornartorsiuteqarlunga unitsinnikuuara taavalu angerlaannarlunga ilinniagara naammassinagu, taava taassuma kingorna angerlarama pølsevognimik aallartitsinikuuvunga. Taannalu ingerlatingaatsiareerlugu saniatigut sanasutut sulisarlunga. Silarlukkaangat ajornartorsiutigisarakku taava saniatigut suliffeqartariaqarlunga. Tassanilu naapitaqarnikuuvunga akiani, naalagaarisimasara formand Kurt Poulsen piginneqatissarsiorluni ujaarlerpasittoq malugigakku. Suleqatigiinnitsinni naaperiataarnikuuvugut pilersaarutaanngitsumik. Taamaalillunga pølsevogni tunisariaqalerlugu taavalu sanasutut aallartilluta. Massakkullu kalaallinik ilinniartuarlutalu nunaqavissunullu sulisoqarluta. Larsi allallu aallakaatitap tulliani sammilluarumaarpagut. Qujanaq isiginnaarassi, sapaatip akunnerata tulliani tutsiuteqqikkumaarpugut.